North East Tripura nai tongnai khapang tangde busuna hainai lamsogo North East Tripura o ang tongna lagi Birjit Debbarma. Chwng tini phaisa phaikha Khowai hagar bo khobjak Sukiyabari amchaio takhuk okra Omoilo Debbarma nukhungo phaisa phaikha. Tamo hinkhe belai no bo jwngjal klaijak, twi lama current ni sujog subida manya bo. Hinkhe no norok nugwi mankha na chini mangpili bisingtwi bo busu jwngjal klaijak. Haste hapang khai to thango phai wngwi tongo keno, but bini je bini sujog subida manya. Amo khai kebo nukya, current ni khai kebo nukya. Hinkhe chwng hainai phaisa phaikha bini nukhungo bo bai kok salaina hinoi. Kintu haste hapang khai tongo double engine sorkar, tabuk triple engine sorkar wngjak. Hinkhe 25 bosor to Bamfront sorkar thangkano, kuno sujog subida manya. Tabuk double engine sorkar, tabuk teisa triple engine sorkar wngkha. Bo tabuk kuno sujog subida manya. Twi naina thangkhe komse kom bahaino 2-1.5 ghonta atwi somoi nang thango. Twi naina thangkhai te para amchaini te kaisa family ni borok mai chai hugo thango, bo twi naina thangmani. Hinkhe o haste hapang nukya de, bo busu jwngjal klai tong. Hinkhe vote sana phuru khai beteno gogos kosom kosom thuklai gari AC kawai berai laio. Hinkhe vote paima yago khai o neta montri hinjaknai rok bo jaga thang nukya de. Kaisa kaisa bini nukhung nukma khana nokbar watwi pheke beteno komon thangna chance tongo. Hinkhe bono haste hapang hoito kuno sujog subida risi rijakya. Hinkhe o haste hapangno borok khe bisa chai tongo hinkhe nwng bono rina phuru khe beteno biyang khal thangbai neta montri hinjaknai rok. Phaidi chwng bisi kok salaiya bai chwng takhuk okra Omoilo Debbarma bai kok salai nai reno. Hambai. Chwng phaisa phaikha tabuk chini takhuk okra Omoilo Debbarma nukhung phaisa phaikha, phaidi bini jwngjalni kokrokno chwng tabuk khunai nailayan chini North East Tripura ni mangpili ni bisingtwi norokno chwng phunukna bagwi chaitok tongo, nai tongdi, ekre paithak chini o mangpili no. Takhuk bukhuk no joto hambai. Chwng ko twi bo ma thokya, lama hakcha, twi nai thako, ghonta 1.5 ghonta twi chwng khoro thangkha se. Aswk bui bwsa mai chai tongbai. Ai ko lama bo hamya. Lama kosa gari bai tokhang khe tei kosa bokhok o rwjui ma phaio. Current bo kwrwi chini oro. Abo nokno ono khaio. Hinkhe jokhon te vote san phuru hinkhe neta montri phaio. Chwngno vote ridi hinoi. Hinkhe no mane vote paima yagulo hinkhe neta montri rok norok bai kuno phai kok rok sa sapai? Sapai ya. Vote rina phuru kha o wakho bising tongma nukjaknai. Lai thang phuru kha rigano rigano aphuru kha sano lai thang kha chwngno tei khobor se kwrwi. Nwng thwi da tong, thang da tong, abo ma se nahai ya chwngno. Hinkhe twi rok naina thang khai bo jaga thangna nang? Ekdom o twisung khoro thangna nango. Emon 0.5 ghonta somoi nango. Thang soi na se. Phaise phaise ranga rok ba horoi chuda sa. Khana bo twi ma thok ya hinkhe. Abo khe chwng nung tongjak bai kha. Hinkhe nokni oro twi rok, current rok khai? Current bo ma thok ya. O camp rok ni chwng buju bai sokai ba mankha. Soya khe ma se manya chwng, abo khe sokai chwng ta. O hor khaio salo khai, oro hor khai khai se chai ma tong. Current kwrwi chini oro. Hinkhe norok oro koi family rok tong? Chwng oro char poribar tongo. Char poribar tongo. Hinkhe mane neta montri hinjaknai rok mane no phai nai phai bo current rok ni kuno mane current norok no saka je chwngno current nango rok. Nango, hinkhe borok khe aphuru tamo kok ri kwrang? Liyano, liyano, bo lai thangkha liyano, liyano hin samani bukho. Tamo bwsa riya bwla. Atike mama kota ha, so so wngano, phai phai thang bai mano. Current tamo khe sai kwrang o le phaiano, omo wngano, twi bondo nai phaikha borok. Tei se buko twi bondo chwngno jai khai riya. Current bo nai rangkha. Kibi nongano, o kibi so sopai riya. Imang hai mama kuruli tingkha. Chwng mungsa se wngya tamo khaina tongba. Hingke tabukni mol tongkha satung belai tongo, tei satung tongmani guna to twi to bebak jaga twi lan thambai, hingke norok twi lan phuru hingke norok boron twi kuno mane twi gari rok pha phaina oro dikhina phuru. Ehe, phaiya abo o sorkarni o khoni na aroni kiphil kai ba chwngno khairogwi. Yakse narwk hinwi narwk khai ba chwng ma nungkha. Wngkha ba o lungo besa thangkha se. Pathorni twi nung ma tongkha. Kotor kaham kotor hamya kotor bo ma nung tongkha. Hingke nwng tabuk haste haphangno tamo kok kwchana muchung? Ang borokno rikhai ja, ang bo teisa ono twi wngkhamu, chwngbo teisa tongsani subida wngkhamu. Ang abono kisa luku baksano sanjabo. Koyek din age to belai no watwi nokbar phaikha, aphuru bo nwng oro mane tongnani kuno kiriya da? Kiri bo bo te thanani. Ang o dino nobo kotor phaima dino khe ang gari saka se bakhai ma khasu. Nobo ja phaikha. Tongna se jaga kwrwi wngkha. Kiri bo ma tongnai. Hingke to o horo thopro rok le kuno sikro sokro rok kuno wngya, abo khai to wngjaya. Horo thopro khai to kuno dana bino to wngya. Hingke nini sinimung kisa ridi. Ani bumung khai Omoilo Debbarma, Sukiyabari. Khapang takhuk tei bukhurok norok khwnai mankha chini North East Tripura ni mangpili bisingtwi nuk mankha, takhuk okra Omoilo Debbarma belai jwngjalo klaijak bo tabuk. Abono tabuk bo haphang hasteno bo chubachu khe sanjao. Osono naitorwi chai pathak chini North East Tripura mangpili.